Kan? Oke, malagu lah kini. Pilihan ang angek atau paneh? Hah? Pilihan ang angek atau paneh? Angek-angek paneh. Ah, salah, Bang. Cubo ang tanyo ka den. Dah, baliak ni. Ah, apo lagu Anjo? Angek-angek paneh. Ah, tanyolah ka Acu nan batopi tu lah tanyo, ah. Golak-golak je dari tadi. Apo lagu, Cu? Kambia Cunduang. Ai. Iko apo yang dapat awak kini ko? Iko cubo dak. Ah, ndak lah cunduang lah, ya. Ndak lah cunduang, elok tagak luruih, ha. Awang bengkok lah cunduang lah, katek lo, pek, pek, pek. Oke, sabalum Kambia Cunduang, iya, ya, karena dari setelah player-player kita yang cukup di tengah main bisa lah cunduang ko ni. Nang saya tengok video situ. Iya, sini. Apo judulnyo, Cak? Ah, CPO. CPO. Iya. Oke, ya, Jul. Ya. CPO. Kalau sebuah nomor lagu asik manggaya. Sumondo Langau Ijau. Iya, telah dibungkus rapi. Iya, telah dibungkus rapi yang kita bongkar ulang di hari yang berbahagia. John.